his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zikomo Mbuye tili pano, tiloleni timange misa, timange misa saitatu. Sasa wina wa Elia, sasa wina wa Mose, sasa wina wa Nambuye. Lero tu pa 6 August nkhani yake ndi imeneyi. Tikuchita chaka chakusinthika kwa Ambuye m'maonekedwe. Afuna atilawitse kuti tu moyo uno sungokhalira mavuto. We have moments of joy, we have moments on peak of the mountain. Chimodzimodzi tikachita bwino, tikakhulupirika, tikamvera mawu ake, ndiye tikakhala ndi chimwemwe mpaka kumwambako. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Daniel, mutu wa 7 ndime ya 9 kulekeza 10, kudzawerenganso 13 kulekeza 14. Titha kuwerenganso kalata yachiwiri ya Petro, mutu wa 1 ndime ya 16 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi achifundo msewu a Young Christian Workers YCW kuchokera ku St Francis Parish Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 9 ndime ya 28 kulekeza 36. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la mprofeti Danieli. Mprofeti Danieli mutu 7 kuyambira ndime ya 9 kulekeza 10, kupitiriza ndime ya 13 kulekeza 14. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando ya ufumu ikuyikidwa pa malowo, ndipo mkulu amene analipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambe ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wa nkhosa. Mpando wake unali onga wa malawi a moto, mikombero yake ngati moto oyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu ontumikira, panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho, chimene chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku adatsekulidwa. Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akutsika ndi mitambo yakumwamba. Atayandikira mkulu amene analipo chikhalire uja, ena anamuperekeza kwa mkuluyo. Pamenepo adampatsa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu, kuti anthu a mitundu yonse, amafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azimtumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya, sudzatha. Ufumu wake ndi osagawanikana, ndipo sudzawonongeka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime ya 28 kulekeza 36. Patapita masiku asanu ndi atatu atanena mawu amenewa, Yesu adatenga Petro, Yohane ndi Yakobe nakwera nawo ku phiri kukapemphera. Pamene iye ankapemphera, maonekedwe a nkhope yake adasandulika, ndipo zovala zake zidachita kuti mbee kuyera.
Nthawi yomweyo anthu awiri adayamba kucheza naye, anali Mose ndi Eliya. Maonekedwe awo anali aulemerero, ndipo ankakambirana za imfa ya Yesu imene ankayenera kukafera ku Yerusalemu. Nthawi imeneyo nkuti Petro ndi anzake ali mtulo tofa nato. Koma pamene adadzuka adaona ulemerero wa Yesu ndiponso anthu aja awiri ali naye. Pamene iwo aja ankalekana naye, Petro adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ndi bwino kuti ife tili nawo pano, tiloleni timange misasa itatu, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Sankadziwa zimene ankanena. Akuyankhula choncho padafika mtambo nowaphimba, ndipo ophunzirawo adagwidwa ndi mantha. Mu mtambo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndinasankha, muzimvera. Mawuwo atamveka choncho, ophunzira aja adaona kuti Yesu adali yekha. Iwo adangokhala chete masiku amenewo, osauza wina aliyense zimene adazionazo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero tikuchita chaka chakusinthika m'maonekedwe kwa Ambuye Yesu. Zangochitika kuti mawu a tsiku la lero akugwirizana kwathunthu ndi mawu amene tinaona lachinayi komanso dzulo lachisanu. Mukumbukire dzana Ambuye Yesu atafika ku Kazareya Filipi, anafunsa kuti anthu amati ndine ndani, ndi panabwera mansala ambirimbiri, inu mmati ndine ndani. Kenaka anayamba kudziulula ngati mpulumutsi olonjezedwa uja adzaphedwa, adzazunzika. Kenaka mumtima mwa ophunzira aja munali kunyong'onyeka, munali chisoni. Ambuye Yesu sanasire pompo, anali kuwauza ofuna kutsata ine asenze mtanda wake, adziwale ye mwini, adzikane ye mwini. Mosapereka konse, ophunzira aja anali so dejected, anagwa mphwayi. Zona tidasiya usodzi, tinkadzidyera nsomba zathu, ife sitinkavutitsa munthu, tinkakhala daily cautious, timakhala ndi ndalama ife daily, timadzipezera zosowa zathu. You mean ena tinasiya udokta? You mean ena tinasiya ntchito zathu zosiyanasiyana kukhometsa msonkho only to be told kuti tidzaphedwa? Zimenezi zikuchitikiranji? Anabwerera m'mbuyo. All of us, brothers and sisters, we experience low moments in our own lives. We feel discouraged. Izitu ophunzira aja ndi nyengo zimene amadutsamo. Tsono Ambuye Yesu akuwatenga the big inner three, anthu atatu amene amakhala ngati ka inner circle, amene amadalira akamapanga ziganizo zikuluzikulu. Ndi aja anali nawo pamene Ambuye Yesu amakachiritsa apongozi a Petro. Ndi aja anali nawo mmene amachiritsa mwana wa msilikali wa Chiroma. So lero akuwatenga kuti atalimbitsa iwo chikhulupiriro chawo, nawonso akalimbitse abale awo. Akuwatengera pa phiri. Koma chosangalatsa monga tambiro tengo walero, akuwatenga kuti akapemphere. Tikumbukire tikangotchula nkhani ya mtambo kapena phiri m'malemba oyera, tikukamba nkhani yopemphera. So akuwatenga kuti akapemphere. Brothers and sisters, mavuto athu onse, kutopa kwathu konse, kulira kwathu konse, kukayika kwathu konse, kuwawidwa mtima kwathu konse, tizikwera pamwamba pa phiri, tizipemphera, tizikumana ndi Mulungu. Nchifukwa tikamawerenga masalimo athu osiyanasiyana, mwachitsanzo Salimo 121 imanena, ndimakweza maso anga kumapiri, popeza nkumene kumachoka thandizo langa. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Ambuye amene mmakhala kumapiriko ndi akukwera phiri kuti akapemphere. Inu ndine timakwera phiri pamene zinthu zatiphinya, timakwera phiri pamene tikukayika, pamene tikulira. Koma chodandaulitsa kapena choseketsa kapena chomvetsa chisoni nchonena kuti atakwera phiri lija, Petro, Yakobe ndi Yohane akuti akugona. Nzimene ambiri mwa ife timachita. Tikapena nyumba ya Mulungu malo moti tilumikizane ndi Mulungu, ndi timayamba kuyasamula kumagona ntchalichi. Abambo akulalika kumangogwedeza mutu ngati takhudzidwa, osadziwa kuti munthu akuvomereza tulo. Petro ndi anzakewa akugona pamene pa tulo tofa nato. Kawiri pamene tikuchita za Mulungu timayamba kugona. Kugona it's normal. Koma Ambuye Yesu afuna tidzuke mchikhulupiriro chathu. Ambiri tili mtulo tankonono tija. Nde mwadzidzidzi akuona anthu awiri. Ndipo Petro akuzindikira kuti Eliya tu. Uyu tu ndi Mose. Afuna alimbitse chikhulupiriro chawo. Nde akuti nkuthedwa nzeru mwawo akufuula, Ambuye tiloleni timange misasa itatu. Wina wa Eliya, wina wa Mose, wina wanu.
kaiwo amatazikhala kuti kaya komano ndiye phunziro lonena kuti pamene mulungu adzadza mtima mwathu, pamene zabwino zadzadza mtima wathu, tizidziwala ife chifukwa cha anthu ena. How many of us can do the same? Tikanakhala tuyenafe kanakhala ambuye tiloleni timange misasa, wina wanu, wina wathu, wina wa Eliya, wina wa Mose, akudziwala iweni. The only mistake anapanga ndiyofuna kuti amafuna tsopano azingokhala pa phiri paja. Ambiri, when we've experienced glory, timafuna kuti tisagawane ndi anzathu choyamba. Kapena when we experience short-lived glory, ambuyeso amafuna atsike akalimbitsa chikhulupiriro cha abale awo chifukwa zimene anakwerera pa phiri. Koposaposa akagwire ntchito, akamalizitse ntchito imene ayiyamba. Mujamanenera tikamalowa unsembe, ntchito imene mwayiyambayi muyitsirize. Ndiwo amafuna zingokhala pomwepo. Ambiri tidawononga zinthu, ambiri tikuononga zinthu chifukwa we are easily satisfied with short-lived glory. So mwana wakhoza mayeso a form 4 ndi kupita ukamwamo wa kuchezera kubala ndi kumbaya kukaniko pita college anasangalatsidwa. Sikuti ukhoza mayeso nkusangalala nkulako ayi, wakhoza mayeso pita klasi ina sangalala mogwirizana ndi zimene zachitika nthawi imeneja, koma tsika phiri kapitirize ntchito. Akupangani promote ndi kupita kunyanja 30 days. Ayi, tisangalale mogwirizana zimene zachitika nthawi imeneja. Kenaka Petro akunena kuti zili bwino kuti ife tili nanu pano timange misasa itatu. Ndi makamba mobwereza mawu wa Petro akhale ndithu tipange masoveniya ka banja lathu kala unsembe athu azitiyendetsa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti anthu akationa aziti zili bwino kuti akuluwa ndawaseva mfoni mwanga. Osati munthu kungopeza dzina lanu mfoni yake mwango zoti ndamusevera njigalu ndawa mwe wafufuta. Ande kuti sizili bwino. Asiti akalipeza dzina ndili ndi nambala yakulawa zili bwino kuti uyu ndi nzanga nkukuyimbirani. Akakuona ni mtauni muja ukuthamangirani aisetaima ndimati ndikupatse moni basi zili bwino. Osati ukuonani kuzemba. Ayi, ndidanenanso mulaliki wina even last year ndidanenanso kuti anthu aziti akakhala amene muli pa banja muzikhala drama nyumba. Amayi ukagwada pakuona ambuye zili bwino kuti awanda amunanga ndali ndani ine, abamboso akagwada kona yawo zili bwino kuti awanda akazi anga, tianaso tagwada ambuye zili bwino kuti awanda amayi athu awandi makolo athu. Osati abambo amene ali pa banja kumapemphera ambuye paja mdati ifa itilekanitsa kaitilekanitsa litika zili bwino ahedi mukakhala pa ujeni paja. Anthu asamanene kuti mayina kumati sintha mayina ayi kumati iwe ndiwe chambiko iwe ndiwe mwakuti ayi zili bwino kuti uyu ali nafe pano. Kodi anthu akamationa amanena kuti zili bwino? Ine ngati wansembe anthu azika portrait yanga nyumba mwawo kuti awanda afather athu abambo fumu athu awawa awanda afa athu amatilalikira pati yankhule namwe kukumana timakumana tondera kukumana ndi munthu kunzuzu pati bambo inuyo ndakudziwani ndakumana pati yankhule namwe. Osati galuja kuti maonano pati yankhule namwe. Ayi zili bwino kuti ife tili nanu pano tiloleni timange misasa itatu. Nanga maphunziro ena amene ndi nkhani imene ikutiphunzitsa mmoyo mwathu ndi chani? Atate ayankhula mawu tizimumvera Yesu Khristu. Osati lero lokha tizimumvera every day. Kenaka ambuye Yesu akutionetsa kuti kuli zambiri mmoyo muno zimene zimachitika kusiyana zimene ife timaona. Pa Chingerezi pake amanena kuti the transfiguration of the Lord is a big reminder that there is more to life than what meets an eye. Zimene maso athu amaona ndi zochepa kusiyana ndi zimene zili mmoyo. Inu mutha kuona kukhumudwa, inu mutha kuonapo COVID-19, Mulungu akuonapo kutembenuka mtima kwa anthu. Inu mutha kuonapo COVID-19, Mulungu akuona kuti tiphunzire kugawana, tisiye kudzikonda. Ife tithomonapo COVID-19 kumaganiza za Satani. Mulungu afuna atiphunzitse kufunika komanga zipatala zathu zapamwamba. Ife tithomonapo COVID-19, Mulungu atha kuona ubwino tsopano odalirana wina ndi nzake. Chifukwa COVID-19 ikaononga banja lino, imaononganso banja ilo. Kuli zambiri zimene zimachitika mmoyo kusiyana zimene ife timangoona. Pakhomo pachitika imfa, tisangokhalira daire kulira kuti imfa mpaka patha zaka 10 daire kumangolira. Yes, accept it and move on. That's the meaning of the transfiguration in our everyday life. Potsirizira akutiphunzitsa kuti tisiye moyo odzikonda monga nanena molawa poyamba paja. Yoti Petro atalimbitsidwa mtima, ophunzira aja atalimbitsidwa mtima,
amafuna akakamire asatsike pansi mpaka mbweso tiyeni kwa msakauze wina aliyense mukalimbitse mtima abale anu. Ambiri mulungu adatidalitsa koma sitifuna kudalitsa ena. Ambiri mulungu adatitonthoza koma sitifuna kutonthoza ena. Ambiri mulungu adatichitira chifundo koma sitifuna kuchitira chifundo anzathu. Ngodala ochitira anzawo chifundo pakutinso mulungu adzawachitira chifundo. Kodi moyo wathu ukutembenuka, moyo wathu ukusinthika? Tilole chaka ichi chakusinthika kwa Ambuye m'maonekedwe kuti chisandutse miyoyo yathu, miyoyo imene ikufuna kuphatana ndi mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love